coba kamu nyama kelebun nih kak aja sejas mana matura surbanan kelebun nih kak gini bang ki anapa kuleben sampean matur nikah lain pun kelompok lain mangka Nabi Allah eman ka aman sampai mangken matura yobu mantir bi Allah terus saya yobu terus saya pasai amin gara-gara corona coba masjid prei Jumatan matura pada Jumat prei ada coba gara-gara corona masjid labeng kunci matura pada masjid labeng kunci ada sebagian masjid tak ada labeng angki mun ematura ni kenapa napolela kelompok kuleben pancenengan orang tani orang esai la bajingan keng mun bajingan matura ten kula yakin ki masuk surga tore beberapa waktu yang lalu ketika beda habaib Indonesia ketika beda para ulama Indonesia ele caleh eba cuba aki enak-enak si keluar dari matura pasera jing bajingan si keluar ka kula karo nyamana ustad karo nyamana tukang pidato para habaib ele caleh tak beungal senantang acara kula di matura para bajingan na keluar ikeng searing bajingan matura keng mun habaib durriya kanjing nabi nak potona kanjing nabi ele cale iba cuba aki bajingan matura nyabe ki acara ka maki bajingan mangkana kuda sering ngabada iman kaman koreng matura maki bajingan masuk surga kak bami aku pak banyak bajingan na dina dia maksud tak ring matura nikah orang saya napa pole kula ben sampian karena matura nikah maki nyamai bajingan tak pada ben saya sebut bajingan luar matura matura nikah bajingan ni kebeni coba orang belatir banyak fungsi kan engki na bangki ki sepona tisah bajingan maksudnya saja gak maling tak masuk ke tisah ni kan bajingan seneku banyak kancak banyak fungsi bajingan matura apa jeng bajingan matura apa sah ngacih apa cak beri Quran kak mari dah ada deh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil aziz A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'una al-a'izza wa masyayikhuna al-ajilla wa asatidatuna al-kurama nakhussu bidhikrihim ajunan sumulja kurubatan qauli sareng kuru ajunan Kiai Haji Syafiq Radi sesangat abdina muljaki sangat abdina ta'zimi terjukan tak kalib ajunan sumulja Kiai Haji Ahmad Fauzi jukan beten qaula hormati bentak kalib dak seteja para kiai seteja para guru seampun alengki nyuun saporah tak bisa nyebut asma ajunan satu persatu karena beten kaula tak uning dak asmaipun namun meskipun beten kaula tak nyebut sedikit pun tak mengurangi rasa ta'zim dan hormat abdina da ajunan. Allahu a'lamu bi asmaihim wa hum yukramuna indallah. Para sepuh bini sepuh secara khusus senyepoen di sasamaden hadir di tengah-tengah kita dinto Bapak Haji Tamyiz beserta seluruh jajaran-jajaran tisah, perabot-perabot tisah, tokoh masyarakat, sepuh dusun, otabe senyepoe kampung. Terjukan tak ketinggalan sahibud dakwah wa sahibul manzil Bapak Muhammad beserta keluarga besar Epon, kedua mempelai antara Al Ustadz Amir kelaben rajih tercintai pun Ustadzah Lisa dan seteja hadirin seteja hadirat saya muljaaki sareng Allah. Alhamdulillah kesempatan mangken kaula sareng ajunan sareng Allah takdir alengki abolong majelis sesai kak dinto
acara seagung asareng kelaban orang-orang muljaaki Allah kelaban raja pengarap kemuljaan kak dinto beni cuma apolong itunya bisaos kau lesareng ajunan semoga bi Allah pakun papolong dalam kesayan ajunan Allah sehingga saja hadir tercatat sebagai ahli swarga. Amin Allahumma. Salawat dan salam muga pada ajunan Gusti Kanjeng Nabi sekak di Gusti Kanjeng Nabi kak dinto contoh sepaling sempurna katipana pacarana membina kehidupan rumah tangga yang menuju sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Mangkana kaula sareng ajunan mangkene karabu keng apari ngadua dek kedua mempelai antara Mas Amir sareng Mbak Lisa selake ring maturah sebini orang coba bi Allah kelaban cuduwah ya papolong keng cuman bahasa coba ben bahasa maturah ni kalain jadi mun tak tengah tiam po tak keleroh Mbak Lisa mun kalaki ni jepah ngucap cekel mas cekeli mas cekel itu penering maturah mun cekeli mandeli kaki padahal suruh baca cekel ni ketegu aki coba nikah ben maturah maturah orang mun terotaan di anak masuk KB tangki sama ten metrotan di anak masuk KB mun coba ni ke justru masuk KB ni kasih kembar ini ya masuk KB jadi kita masuk KB mature dan masuk KB coba lain tapi meskipun lain sareng Allah mangken pesittung kalaban kalimat Allah dua aki meskipun jauh meskipun lain sareng Allah menter papolongah benih cuma itunya sampai ke akhirat menter pakuna apolong. Amin Allahumma. Bapak Ibu hadirin saya muljaaki sareng ajunan epon Allah Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam setung hadis anyataaki sagak dinto arbaatun bada 4 perkara ring sama den tapi neng hadis ada sama tenah nggih man u'tiyahunna pasair asaos bi Allah pas parengin seempat faqad u'tiya khairat dunya wal akhirah orang nikah bi Allah keng bagus etunya bunga wal akhirah akhirat bakal masuk surga. Semoga saya hadir nih kesempak nih ke andi akapi. Amin. Ada 4 perkara pasera saus orang sebi Allah paringi 4 kak dinto maka orang kak dinto faqad u'tiya neka ongku paringi kebagusan cepon Kanjeng Nabi kak dimah khairat dunya sepertama kebagusan dunia senomor 2 wal akhirah akhirat bakal bagus artinya bakal masuk surga. Panapa sepertama dari sempak Kanjeng Nabi adamu qalban sakiron pasera orang paringin ate ni kenceng asyukur ketika paringin nikmat maka ni kanunjuaki orang ni kabi Allah itunya pasayah akhirat bakal masuk surga. Mungkin badana walima nikah merupakan salah satu bentuk syukur nggih. Situng bekto sahabat Abdurrahman bin Auf tapangki ban Gusti Kanjeng Nabi sementara selerana Abdurrahman bin Auf ni kebedalam patebeda cak saking mangken bi Kanjeng Nabi ngaleh pulan reng laki bedalam patebeda ngartes Sayyidina Abdurrahman bin Auf cak tengali bi Kanjeng Nabi sahabat Abdurrahman pan apa ajabu ya Rasulullah tazawwajtu imra'atan ala wasni nawatin minad dhahab dan kule sela bedalam patebeda ni ka kule keng mari abini dan kule mari ngabin situng reng bini ala wazni nawatin minad dhahab ngangkui mas kabin emas sabereng bikina korma oning bikina korma ki manusia kita oning menter oning mengkoro bikina korma melek pasar pada menter depak ke Mekah kapil. Amin Allahumma. Kanjeng Nabi pahaja budak Abdurrahman ya Abdurrahman aulim walau bisatin mun mariang kabin kaki abada akina walimah abada akina acara rajai perkawinan dajiah walau bisatin sekalipun acarana cuma nyambeli embi ana pemik cuma nyambeli embi Mekah nika cukup nika telok tahapan neng kitab disebut ni'am nika cepon ring Jabar Jokoyo esena telok ibil bakor ghanam ontah sampai embi jadi embi nikah runtutan cukup saya paling mabe Mekah menikah tu kan saya paling mabe tahu bentimping lagi kule tak ngerti bisa isamaten tahu bentimping nikah cukup kule tak ngerti padahal muncang kule timpi tahu ni kebeni cukup kule mulai yodi tak toman mancing oleh timpi ni tak toman kalau isamatan dia bah timpi teti cukup ini timpi tahu ni kegengan aslinya kayak coba gareng
Di saboran ini kaya yang mbok mole nek gulene. Kepunten keng meloro sing kini kata kok sampean pas paku niku beli cukup tok TV tahu niku beni cukup gengan nggih. Nggih cek. Artinya jak saking kemangkin sini kejak saking batura pestai salameti meskipun karokok telur sini kejak saking kantong sarene Mekah walau bisatin abadaki acara ini ke perintah sareng Gusti Kanjeng Nabi dan merupakan bentuk syukur kenging mantoh ini kan nikmat ibadah ke Allah kalau bentuk syukur nih kak bade telok je pun ulama sepertama bil qalbi al i'tiraf bil qalbi memang kijak syukur ate ni kang aku cek nikah nikmat dari Allah Subhanahu. Nomor 2 panapa syukur nikah bil lisan lesan kaula ajunan pas adabu alhamdulillah bi Allah paringi. Nomor 3 bil jawari dak remak badan ikiba ibadah ni kesyukur mangkan ring matura ni bi Allah pateka hajat pasampurnah anapa polan ring matura bir bireng samatan ni ahli asyukur amin kote Allah iwa tu aki cengeng waktu pak kering ngapa dina dia cak dengan berkat lebih ditungedang kaulah sering ajunan bi Allah mi saya syukur ni bulan ring matura ibadah ni bentuk syukur ring matura ibadah nikah mun urusan ibadah tak bisa iku ganggu bi orang lain kak engki nabang ki mangkana mangken man kaman nikah kapi corona sibuk matura alhamdulillah bi Allah jaga manter terus jaga amin meskipun mangken Bengkalan lebih capok arus wajah mangkana ke Suramadu mangken ditutup yang buat polisi nikah sebagai bentuk perhatian asli tidak kuluban ajunan selain menteri selamatan menteri laru karo Bengkalan yang sudah zona merah ya menteri Allah tak ada palestari sekita menteri terus selamat insya Allah selamat menanya maring Madura teh amin anapa ring Madura ni ka ibadah ke Allah ni keluar biasa memang kijah ahli ibadah ni kesehatan kocaan kapinin bakocaan ni kan syiar ibadah ni ingin apa ngi wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub kocaan ni ke syiar ibadah saya rasa neng kiaki si arneng ju aki kula ben sampean ati takwa ke Allah ijabah mun ilwar matura erok bajabah ajum ata aku caan ni kebiasa isamatan Bengkalan kelompok hula turjan napa boleh ke masjid aku caan nah nyabung aku caan ka ana mungku abah matura ni kata ning laben saya ka iki napa ki matura make nya may bajingan tak pada ben bajingan luar matura lain bajingan muni matura pakuna bajeng 5 bekto ka bajingan muni matura apa sebulan Ramadan bajingan muni matura Jumat tak perjanji teh kubi sampean mun sing Jumatan ice beuni ke Jumatan biasa ring laki keluar mobil lebet matura mun Jumatan kan mah beudeureng laki maki bajingan beude bajingan rok luar mun Jumatan ada beude bungkona kabeh ka engki aba bener maksud siap antara ke masjid ija bebasaan biasa rokok luar matura kamu berdeng rokok luar mun pasaan tekap bisa rokok kan abu bunten kuda tak bener lagi ring tak apa kak ring tak apa ni kesalah keng mun ring tak apa ni keki tek ni kenunjuk aki abeng aroma sejak salah orang salah aroma salah ni ke bener jelas lagi bener tak apa orang salah aroma salah ni ke bener matura ni kalau kita apa tek kui pasar itu puwe kak tak katun cedek karo katun soko di babadang kondang pane masuk gede lembak suabi dumangko engki babunten ring tak apa seni kegelero engki keng mun tak apa seni ketek ngitek tak papat jengkau ring ni berarti nunjuk aki abeng aroma sejak salah mangkana tek ngitek orang salah aroma salah ni lebih gampang ibri hidayah bi Allah tempong orang seibadah tapi sombong kelebihan ibadah dan aroma lebih fokus dari orang lain jelas engki apa mi aku pak banyak sih tak apa saya kata nanti Rabbi Allah pada selamat amin bering matura pun ten lain kak mangkana ring matura kesyukuran luar biasa tore bisa sampean bareng aki tung situng aroma si andi langker tung idang tak karoma matura bade ca bareng andi langker tung idang ada ica bani karoma belum pono langker situng kampuli kak matura situng roma situng langker ya tak tahu apa geningnya bajang apa geningnya bokoh ya sepenting lah situng roma andi langker kan lah saya langker ni kesiar ibadah amolotan toreh matura bani jabah matura ni ketung situng tempat situng roma amolotan ini apa ki kerja berkat mun matura jara tak mani manding matura mun masalah urusan ibadah kak kulen ku Facebook ri baring aduh berkat kilan molot bade minyak letek sajirigenan edeng
bada berkat kapan pekol tegala buah kentang cuma matur coba nikah situng langker belung polo sa amolotan nikah pasitungnya malam 12 nikah mun anang mangkat kamu solangi begedang mole nagutungi basa mangkat kan sa nikah je matur punten luar biasa maturan mantar bi Allah tak yoba amin mantar bi Allah ipapakuna amin amin Allahumma ayo buka mun nya makelebun nikah ada sejas mun matura surbanan kelebun nikah gini bangki anapa kuleban sampean matur nikah lain pun kelompok lain mangka Nabi Allah eman ka aman sampai mangken matura yobu mantar bi Allah terus yobu terus saya amin gara-gara corona ijabah masjid prei Jumatan matura pada Jumat prei ada ijabah gara-gara corona masjid labeng kunci matura pada masjid labeng kunci ada sebagian masjid tak ada labeng nanti nah mana saya kunci ibadah tak bisa menimatur ini kakak saya kapi bagus kapi kula sering ketika api datu ngabala mun ematur ni kenapa napolela kelompok kula ben panjenengan orang tani orang saya la bajingan keng mun bajingan matura ten kula yakin ki masuk surga tore beberapa waktu yang lalu ketika beda habaib Indonesia ketika beda para ulama Indonesia ele caleh eba coba aki enak-enak si keluar dari matura pasera jing bajingan si keluar ka kula karo nyaman ustad karo nyaman tukang pidato para habaib ele caleh tak bengal senantang acara kula di matura para bajingan na keluar ikeng searing bajingan matura keng mun habaib durriya kanjing nabi nak potong kanjing nabi ele caleh eba coba aki bajingan matura nyaba eba ki acara ka maki bajingan mangkana kula sering ngabada iman kaman koreng matura maki bajingan masuk surga kang banyak kopak banyak bajingan na dina dia maksud tak ring matura nikah orang saya napa boleh kula ben sampian karena matura nikah maki nya may bajingan tak pada ben saya sebut bajingan luar matura matura nikah bajingan nikah benih coba orang belatir banyak fungsi kang engki na bangki kisah pun kisah bajingan maksudnya saja gak maling tak masuk ke sini kan bajingan seneku banyak kancak banyak bangsa bajingan matura apa jeng bajingan matura apa sah ngacih apa cak beri Quran gak mari dah ada deh napa lela ketika ula ajunan insyaallah matura nikah korpakun ketika itu insyaallah pakun saya mantir bi Allah ipapakuna mantir bi Allah tahu nak foto kaula ajunan mantir ipapakuna titi orang setako ke Allah sesema urusan ibadah ketika iparing nikmat bi Allah tak bu ambu asyukur sehingga ketika asyukur kaula sering ajunan jamin bi Gusti Kanjeng Nabi bekal bunga itunya bekal bunga ke akhirat itunya sempurna ya akhirat masuk surga amin Allahumma apa napa orang asyukur ni kami kepada bunga itunya para bapak para ibu orang nikah ketika ibri nikmat kak dintoh aroma sabunga benih marga nikmat nikah tapi marga abe ngaku kebenaran nikmat beli na boleh kak orang bi Allah ibriin nikmat nikah mabunga kakula ben sampean benih marga nikmat dan nikah tapi marga abe ngakoh dek ka nikmat banyak orang nikah pesena miliaran keng tak andik kebungaan kula ben sampean andik pesen 10.000 bunga luar biasa coba tapor pegang mana kakak orang segi sokir kasemun ibri obeng 1 juta tak bunga engki apa engki anapa terbiasa kalau ben kesokian kula ben sampean tak usah kok tak usah apa jutaan kak datang ke tidak jam muqaddaman isi dau muqaddaman iyon ceng hadir kapan toju ibri amplop tungi dengan akhir saya mulia dewa karomai lengaling atau ada orang pahi buka amplop pahitekku berempat esena 5.000 keng kejak ben bunga 5.000 tu kecium alhamdulillah iya alhamdulillah nak dengar alhamdulillah oleh 5.000 kana aremun inyari aki pak ibu aki oleh cahaya itu ning 5.000 napa sabit aku ngakoh kapaparingan nikmat nikah sama bunga bapak ibu mangkane debuaki laisal ghina ghinal mal walakinnal ghina ghinan nafas orang sesoki ni kebenih sebanyak tunyana tapi sebanyak atena maksudnya banyak syukur ke Allah andik sepeda motor ning situng kak andik sepeda motor situng mun parlo rantai pegetok lekah kayak syukur alhamdulillah andik sepeda kir-pikir cek untung andik sepeda mandeman tau sadara datang ke andik sepeda le kajilan sokoh sepeda motor seek andik keng cek bunga nah datang ke jelau andik mobil telok keng tak bunga arapa pulan andik mobil kikir pikiran terus atrek
Jelas lagi. Tore saya masih bunga nih kak. Jadi orang yang soki ini kebenih sebanyak tunya sebanyak syukur dok. Sebenarnya madak kepaparing Allah Subhanahu. Yang matur kan sanika. Yang matur nika kapi syukur, yang matur nika paring nikmat sareng Allah iblis kalaban syukur. Jadi makin sakoni ikhlas saja nikmat nika raja dari Allah Subhanahu. Angkat matur nika bi Allah alhamdulillah. Ben boleh kula ben sampean masalah rezeki kak din. To aslina rezeki nika. Beda orang nika bi Allah ibri tunya, beda orang nika bi Allah ibri rezeki. Reng matura ni kepolan syukur ke Allah luar biasa ibadah santa matura ni rata-rata benih yang soki orang ben benih orang mun soki andi pabrik andi hotel andi apartemen sini kak benih matura kan tak ada tiap bulan ratusan juta matura kan tak ada andi obeng sini kak matura ni ke benih yang soki keng rizkina sampurna lain orang ni ke beda Allah saya beriin tunyak beda saya beriin rizki beda orang ni ketunya ada banyak keng rizkina tak ada beda situng perumahan situng perumahan ni ke orang elit kapi benih ekonomi sulit edit nih orang gisoki ya kan tuh nih ke dosen doktor profesor pro olak pro tahunan pro sekil guru benih ke bonek perumahan nih ke orang gisoki kapi orang di elit kapi mobilnya napa Pajero napa boleh Fortuner napa Alphard nih ke anyar cepon pada keng cepon sa M200 oning sa M sambil mun kebeli centul ngambeng kak samatan nih keng joman makila pesen banyak makai pen bulan gaji na iba bagian orang sikisoki ini kebi Allah pahibri penyakit komplikasi ketika apriksa ke dokter bi dokter kebala mas sampean kalau pagi berangkat ke kantor jangan naik kendaraan cek nurok mobil napa boleh pakai AC bahaya sampean ini ke jogging berkah boy biar kalori terbakar makli peluang sampean mana peluang sampean penyakit insya Allah beres yang mana mobilan bi lebih pakai AC sampean ini ke bahaya pesena miliaran gaji na bulan atusan juta mobil Alphard yang berangkat ke kantor ben mulai ada kula kuman sementara itu tugas perumahan ini kepada situng musola musola ini kepada santri tugasan dari pondok tugas adan ngajari nak kena ngaji malam ampung ngisiin acara ro tempat sekitar situng bektung ngisi acara semu jauh deken cuma ada bojang kapak profesor nih kang ngucap prof pelangi cuma mobil lagu malam ku lebek semu jauh kejak ben bunga profesor oh ya nak kibah lah kata mobil abit tayang kuy makle panas lagi mesin kibah supir apa kibah abit tayang kuy ku mal apa boleh coba dak ngebala cek karo mate mortat magidik kula Pajero angku iki ya ustad ni kering melarat keng atugas ke perumahan keng pun malam mobil Alphard Pajero Fortuner se andi pun ki laku ben malam berkak ka kantor tak terus ke mobil nah apa artinya beda orang ni ke Allah ibri tunya beda orang ni ke Allah ibri rezeki mun syukur ke Allah banyak tina make tak andi arta sepenting rezeki na sampurna amin Allahumma ring samatan benih keng soki keng sampurna rezekina orang yang coba nikah sepesena miliaran yang saldonya sahamnya ada yang sampai mencapai triliunan bi Allah ibri penyakit komplikasi pesena makin banyak gara-gara andi penyakit komplikasi kok sapeh nyeke ete lo bisa pulan manis kacang tak bisa kolesterol asam urat tinggi gula ben sampian tak andi gaji pen bulan tak andi lakoh tak andi pese tabungan yebang keng apa selok masuk akal gula ben sampian kak yang kaya kok sapeh haram karo pering nasi tak luangi yang kaya sati benih karo sati nasi ada makai palapan apa yang labenas ingin bersedai pering apa ditolong ke dapur bimpuk langsung ibak ke lumari yang kumar ekorai kina bangki oke kuleban sampian pesele ibu mah bunga salah gak kuleban sampan ni keaman tandi penyakit jeraja orang sekisoki kejak penyakit jeraja kak sampean tekku bagian luar matura bagian sekisoki bos-bos kejak penyakit gagal ginjal penminggu kutu cuci darah paru-paru tumor ganas kanker kamu mau disamatin beda penyakitnya mana nggak gaya ada colok temannya periksa aki maka namun disamatan mana penyakit karaoke tabu deh tapegah tak tahu apa paru-paru apa jantung kengel ya tak ruwet apa penyakit lebah banyak gas kapi tambun orang ngondi pesen ka kamu tempat dia penyakit sibuk kak sibuk orang menjangan tak bisa ngale ke Jakarta kurang alat sibuk ke Singapura cek karo sakit le ke depak ke Singapura mun ring soki mun gule ben sampean ku repot pala sara mah ada aja ya le ke Malau depak ke Malau mate dah saya ke Singapura ku tak mati bisa sampe cek olga ki mayit dalam mate kenapa boleh sesangke dokter Singapura mate itu yang mati ke Singapura tangguh mati Malau boy datang untung ring samatan nih syukur ke Allah kebanyak mula syukur nih kebanyak maka nikmat nih keikhlasah kina bangki mula syukur nih keipakada benih mar kebanyakan tapi makitunya banyak mungkin orang miskin asli nak kula ben sampian
Lambek kita andik tero mobil, jangan aja beli mobil. Kapan andik mobil, paham bu nafsu manusia. Punten tero trek nyaman kan kau beli kerek. Teka hajat andik trek. Pola apa? Mari nafsu manusia. Punten tero bismini nyal terareng nyalase kawali songo. Beriin. Pola apa? Mari. Tak kira mari. Mangkana makisakoni nikmat kauli sareng ajunan. Ketika iblis syukur ke Allah Subhanahu wa taala, insyaallah nikmat ka ditu tetilan cedana bunga kaula ajunan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Malatan kula seding beri contoh asli namun tak kelero tor kadang orang seandi tunya benreng malarat ngak kula ben sampian ni tor kadang bungaan orang ngak kula ben sampian seta andi ning engki sesoki ngredit mobil jeung aja benari susah arapa bulan dateng tak kok tak ada pak juta pesen nah bulan kredit dan ben bulan pak juta kula ben sampian mikir napa cet andi kredit dan cet andi mobil sesoki sing kreditnya kapan abit pah keluar ke beurek ka kantong ingin bawa mobil dah depak ke tengah jalan pernah depak ke propo pah si melarat katangkeun itu mau ada de emak teh antara kasampang jong kasampang kia teh abodung teh ongko si andik mobil selama mikir kredit dan nangkin nyetir tibi mikir sembelia bensin marin 200 bensin mobil lega beni 20.000 saya ngampong ibu di ngide salah tak mikir mobil lah nyetir tak beli bensin ngide aduh pan mari beli bensin ya pom yeti ngobun jedar pah ngedengkut apa mau nyejong abana letuk teh berapa jong mun ngebeban ya mun 17 ngari belum ngatos teh pah nyampit bedaarkeun na jong ya karo nyumpeng ngucap bedaarkeun aja mun paheroakeun teh belum ngatos nemu dimai tenang tak tenang tetih ketika pikir pole kula ben sampean benih kotu andi sepenting to rasa ana mah kita andi mobil siapa kita andi kula ben sampean numpak mobil benare nggih napa nggih tak usah nyuci, tak usah membecek, cukup bajar 5.000. Ongke turun kotor tak tahu, bodoh tak mau tahu. Demi si andi pun tak terus, tak mau kuliban sampai andi mobil kayak numpak dong. Ketika pas nikah pikir ternyata kita nikmat nikah benih kau tutunya nak tapi rizki nak. Kuliban ajunan lakar tunya terkadang tak ipadengi kapi bi Allah tapi rizki nabi Allah pasampurna kapi. Anak apa sebab situng dan kuda yakin ring matur ini kapulan ibadah nak Allah luar biasa sekak dima ibadah kan itu merupakan bentuk syukur bil jawari sehingga kau leban ajunan bi Allah sampai mangkin epele matur berarti orang luar biasa saya nak luar biasa rizki nak semoga sampai ke akhirat kau leban ajunan pakun teti orang sampurna amin Allahumma on nikah nomor situng nggih dadi badempak situng setengah jam dadi badempak kapi deki baca nikah 2 jam enggak tan apa sampai mereka berarti makin kol tendok 45 kol lemak deki siap lengki sampai kol lemak 7 sampai kol lemak tak leso 7 cak aku lian kula ngal dia ke sumenep engki sapora pada taala jenah sampean ji engki kata mor kula yang pertama kata Rasul qalban syakiran lis hati yang bersyukur terhadap nikmat-nikmat Allah nikah ada tiaki hati tenang itunya senomor 2 ada tiaki kaula ajunan bekal bunga i akhirat artena bekal masuk surga senomor 2 walisanan dzakiran pasera orang itunya sebunga i akhirat bekal masuk surga orang seliasan ahli adzikir amin Allahumma mentar teti orang ahli adzikir amin Allahumma alhamdulillah nikah banyak anggota irja kadengki lebih-lebih hadir khadim Riyadul Jannah Madura ke Syafiq Rodi mentar kaula sareng ajunan bisa abing kengi beliau bisa pada teti ahli zikir sehingga kaula sareng ajunan ketika lesan ahli adzikir lesan ahli salawat kaula sareng ajunan bi Allah teti orang seitunya nikah saya akhirat saya amin Allahumma maka sampai dibuatkeun kitab An-Nubdzah idza kunta fi amrin wa dikta bihamlihi wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj fasalli 'alal mukhtari min ali hashim kathiran fa inna allaha ya'tika bil faraj mun ati sumpek mun ati ruwet mun ati kak dintok banyak masalah odi aroma sebanyak musibah situng pun ulama pabanyak adzikir lebih-lebih banyak maca sholawat Gusti Kanjengna ini merupakan jalan keluar kenapa banyak dan kula sering cerita dan kula dimin ki munduk pak kak dinto sareng situng kiai itu buaki cong kaki kemudian muntro soki ya kapan tua pabanyak maca sholawat mun bisa pak istiqomah benare maca sholawat saibu mun kake benare maca sholawat saibu budian kake tak soki engko ongkai kebengkoh
mun kok mate tang tok patok ke kuburan ondu ental dan gula macah gula ki kene umur 9 tahun bukti benari gula maca selawat 1000 selawat napa ke selawat apa boy sepaling pandek pada sepenting berkena 1000 korban benari gula maca selawat 1000 jak terus ki ya alhamdulillah gula mangken ngakan tak melarat kae jak colo tabi murkomur aba ongguan gula tak nemen padi compok keng make tak nemen padi gula beras tak nakin meleh anapa benari ngakan iman di mana tok gelap pagi esok ko benah dek naring kan tu deki muni berdi kan yang ki mangkan tak sampean landi bagian tungi deng sing malam mah parakeun jadi leku ka buluto sumenep deting benari ngakan di luar tok sampai beres Roma tak nakin meleh gula mangkana sampean dah coba maca selawat sehari 1000 bah ngakan dengan lede kayak ki laku ngakan nyelabu rek narek pakong sing malam mah maleng ke gadis le seminggu total berapa utang dia ada ke film bebunten ben ni ko tubah ngakan lengan le seni kakak rezeki ni kemacam banyak rezeki ni kemacam banyak beda orang ni kata andi tunyak keng mun ahli selawat beten apa sehat ku tak sampurna tenggi tak ku tutunya kak makai banyak pesen kak cekung andi belum loke lu julu cekung ah keng si andi ki ngol-ngol kalau terus senyaman ki na bangki tinggal makai pesen andi mun sampurna kak kula ben sampean udi sehat pramila dari kak ditoh zikir merupakan solusi mangka Allah ada dalam Al-Qur'an ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub kalau ben adzikir ati kak ditu bekal tenang kalau ben adzikir ati kak ditu bekal anteng ketika banyak permasalahan situng solusina pa banyak adzikir dak Allah Subhanahu wa taala sekak di ketika ampun adzikir etunya bi Allah ejamin bekal saya melalui lisan rasulnya ya akhirat bekal ebeteti orang si ahli swarga menter tepa kaula ajunan amin Allahumma amin. Nomor 2 nomor 3 wa badanan alal bala'i sabira pasera orang etunya sebekal saya ben i akhirat bekal masuk yakin surga orang-orang semun paringi musibah kaula sareng ajunan sabar ketika paringi permasalahan odi ketika paringi kata sayan kak dinto balik ke Allah innama ashku bathi wa huzni ila Allah ketika mangki kata sayan tak usah le kebede ka orang lah makin banyak terbalik mun musibah datang ke tukang kapi keng mun nikmat ada orang tahu acual beko pah rogi pah tanya aki dak remah beko nak billahi rogi anak tu billahi demen rogi iki na bangki pah coba untung abot 30 juta kak dingiding beko nak ja hasil gua ya oleh sarokokan 30 juta sarokokan ya mun 30 juta ka rokok magi bibir teti becen kak iki cuman kan sanika manusia ketika musibah kapi ego bola ketika nikmat terkadang isempen padahal si asli dalam Islam ketika mangki kata sayan qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ati adabu sabar tengah malam mampu jaga innama ashku bathi wa huzni ila Allah ketika beda kata sayan pembeli ke Allah tapi ketika beda kesenangan wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits ketika mangki kesayan mungkin Bapak Muhammad kenging mantoh fahaddits le kebele kelaban cara ngunceng tatangkah kebele ke orang lain ajunan bunga tuan rumah bunga sekak dinto sokotuna dalam Islam orang ketika musibah sabar termasuk ciri-ciri orang itu nyanyi kebekal saya akhirat innama yuwaffas sabirun ajruhum bighairi hisab orang-orang sabar gak dinto insyaallah masuk surga kelaban tanpa hitung bitong menter tepa kaula ajunan amin Allahumma qalban syakira ati sa syukur wa lisanan dzakira lisan sa dzikir wa badanan alal bala'i sabira badan sabar atas musibah senomor 4 pasera ben panapas atet yaki etunya bekal seneng ya akhirat bekal seneng wa zaujatan solihatan orang laki seandi bini na solihah nikah benih karo etunya bunga tapi sampai ke akhirat apa sebab laki bini nikah tak ambu etunya disaus sampai ke akhirat pakun apolong jelas engki makanya orang ini kemun selamat sampai ke surga ini kepakun badan makanya syariat Allah amuli ditunyakan terus ke akhirat pakun badan ini kedua saya pertama la ilaha illallah nikah itunya badan ya akhirat badan saya nomor 2 an nikah perkawinan ya surga kemudian akabin boleh kah malah hukum lebih luas
nang kitab fikih itu buaki swarga ni kebeni karo orang se oleh kabin mak kita tretan tibi oleh kabin se tak oleh karo anak benring tua majadi oleh tretan oleh mangkana mun sampean andi alek bini eman se baga bini benoreng pulan retin lalong popolong kabin budian swarga ni ya keng cek saran keng swarga ni kapagun beda perkawinan le orang se andi bini solihah pemahaman sebaliknya laki soleh nikah dunia bakal bunga mi bisa ki orang ni kejumper pas teh dalam rumah tangga keada kuda ben sampean kan Roma paling ngabit tanggi paruwetin orang laki pasetiin orang laki keng mun andi bini solihah jumper tak jumper pasera ada salah satu contoh ada sahabat baginda Rasul Asmana Gumaiso binta Milhan beliau bernama asli Ummu Sulaim panggilna bernama asli Gumaiso binta Milhan beliau punya anak namanya Anas bin Malik ni kakabulaan na Gusti Kanjeng Nabi Gumaiso binta Milhan ni kaandi laki nyamana laki na Abu Talha ni kering bini solihahungku sampai Gumaiso binta Milhan otaba Ummu Sulaim kak dinto ijamin bi Kanjeng Nabi masuk ke daftar 30 sahabat yang dijamin masuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulai ki odi bedetunya al-mubasysyirin bil jannah bersepuluh terkenal benyangkep pi 30 masuk kelompok 30 kak itu salah satunya Gumaiso binta Milhan otaba Ummu Sulaim apa yang menyebabkan Gumaiso masuk surga banyak salah satu Gumaiso ini kering bini solihah kalakina luar biasa sepertama Abu Talha ni kebik Kanjeng Nabi kiba perang biasa Gumaiso binta Milhan ni kalake kiba perang sepenting kiba perang untuk ning kia-kia kepada Allah tak tomandus urusan bahkan laki nikah ibeki abah mun disamatan cala pola pah kelebu namakin arempukeun ka sampean lakin sampean buk yang cuma bi gule dam maka iki ka Palestina ada ben Israel mun beuki tataan koko ben gule iki na bangki tak kira beuk cenah pernah boleh keng pah ka Palestina ada ben Israel keng salake ka Malaysia 2 tahun tak boleh pahitil pun bi si bini bila mulia ka tahu dek lockdown dik aba matura cenu cenan arab pole ya mun kaki ki abit saya mulia sabana lokean si bebe bojoy panca agina kau reng ning 2 tahun kak Abu Talha punten situng bektong Gumaiso binta Milhan nikah kasedean putrana mangkin siang putrana depa umur sementara deki sing malem mah laki na de tengah siang putrana sede katina apa Gumaiso tako laki dateng dari perjalanan jauh dalam keadaan leso tako susah anak ni kebi Gumaiso pandiin buntu pah sabe ilum kamar selake dateng Ummu Sulaim ni ko pah mua ni ko pecumper mis ngambek selake tanya aki bi Abu Talha da emak anang mi tade cek kira pikiran putrana putrana panjenengan ampun istirahat di tempat selesai nyereng masuk tore lengki palengki pah ingat aki aing nika aing ka nika atenah nika kopi nah mun sampean perlu susu na pakune bedenah Haji ya paha gelek ning bebeni tako kopi nah minta kopi susu mun ring bini saya kopi susu ni kan tak campur kak iki kopi susu makanya guna mun diberi kopi susu ampo tak nginum kopi susu ni termasuk minuman mebingung kopi nang ngajak binar susu nang ngajak tedung iki mari paringi aing Abu Talha paringi deureun nase salah setara pada ernase pah atanya Ummu Sulaim ni ka Abu Talha manabi panjenengan andi hajat katen guleng ki sampean kan nabi tak tidung kantok pola sampean hajat asalin apolong bentut kejak ni kakak mun mangkin pah ring bini mata berkada aja selaki atulit ke si bini pah belkot aduk temor itu lit pole pah napang aduh kapan napang je pah gerra cang selaki pan napang re bedek cagelak bu grupna sampean sampo de ya cang selake dia mula napang pah bedek remak ayo selake pah ger-ger daripada napang tangguh bini berkai pulang boy makanya deng bini ni tak ning lajon ka ampun senik mun deng bini kikir ni kala torot cek mun ni lajon ni senomor situng maki sampai kiamat kurang 2 hari tak kira menang sampean senomor 2 cek parlu ke di pah melarat tangki ka iki pah urusan melkod je makanya gule compok mun malih ke ni bini pah nada tengki ni bini ambu gula ka terus lagi leku malai leku nada tengki boleh terus lagi du malam beni keng takok cek gulereng lake kak iki nabeng aman teti kedik sing malam ada tenggaro macek parlu tak raja lakoh tinggal tanya ni inget dele engki apa kak
mun ngide ya kacong ngiding Gumaisok binta Milhan mata berkeada mangkana buk perengaki buk letiti ilmu ribuk reng bini mun mata berkeada ke selake ni kepada ben Azyaro ke Mekah Madinah perengaki ni bini jah tahu saking bah minta keada mun bedereng bini nyium keada kalake nah pada ben nyium Hajar Aswad mangkana mulai dikantu pipi obak je sehari balake ke kandang mun ditemu bah tekuk ceh ka pasaken bah ngocak sampean nawaitu nyium Hajar Aswad lillahi taala lepas dot serotot mun tak tege sepu cek apa nak boleh balake lah karena celeng polos asli aswad je bo ongguan tek kunang kitab Adabul Mar'ah mun tak percaya cek gencerna luar biasa mun sampai bedereng bini pah bengal minta keada ke selake pada ben Ummu Sulaim nih pah mata berkeada ke selake minta keada ke selake beni karo nyium Hajar Aswad pada ben Azyaro ke Mekah ben ke Madinah mungkin corona tak bisa mangkat bagi tak corona dana hajina lah tak ada iki katina apa ya tikan sebeda bae compok guna aki kan makin mari ngaji mun reng bini minta keada ke selake pada ben Azyaro ke Mekah Madinah kedik kol sanga tekku selake kelangker ngide ka apa lah mun leso kake enja apa mun tak ajak lesono kok minta ater demak ale terontra ke Mekah Madinah dah iya bu selake je ben ternyampit apa nak boleh ke Mekah Madinah makin ke Mesir pada apa ale aja kalau sangat bu kalau tung antara tung pah tulit kak cek leson lah kaki arapun mentah cek leson apa cek mangkade sekalian laki kan mayu lek lepas nang disajak mulai kiai kok Masjid Tarhim ya man nasra bikal muhaimin lailan nil tamanil tawal anamun yamu sepuh sebini apa aja kan kak kong kita apa jang sepuh pun aja mangkat sekalian laki selaki ger-ger nada lihat tompes pesawat tay kok ya mangkana cak ke Mekah tak norok pesawat norok bujang-bujang cak gila tak tahu kan ada semangkana juga kumap aja dengan tak tahu kena min ya tak dengan norok Gumaisok binta Milhan mataber manabi ajunan hajat dan kuda kak ya tore salah starena Abu Talha asarin ben Ummu Sulaim kalau ben lemes Ummu Sulaim pah atanya kak umpama bade situ ngoreng rok matorok dek kula ben panjenengan pas rok matorok nabi oreng seandi nikai pon dut pole katinapa jawab sering Abu Talha kita apa-apa le cek lakar tak noro andi cek tengerjet kaki kula ben sampian bi Allah paringi rok patorok seanya ma anak ni keng patorokan mangken patorokan kak ditu pon dut serang seandi maksud tale putrana kaula ajunan gelek siang ampun tinggal dunya kejak ben hebat selake dia tak menampakkan perasaan sedih takut selake tang rejet takut selake tak ngakan takut selake tak asarin pada ergelu ia cek asarin gelu salah starin kalau ben alus beda sedang Gumaisok binta Milhan luar biasa mudah-mudahan Mbak Lisa benreng bini sebedai kantok adalah generasi Gumaisok binta Milhan di tahun 2021 amin Allahumma apa mun mangkin salah pula pah anang mati kakeng anang tebak selake pah bede luar tekku HP nah 16 panggilan tak terjawab ada mun mulai yon talbi sebini tangki mah tekku cak magi situ ngada selempo sekali ada sampean cak magi sing ngocak ni ke kepak iki tekku sebini ku tak bok tekku magi agama tekku sampean nang puskesmas kantok tekku nang samatan nikah kama banyak reng laki ben reng bini mati ka ada banyak reng laki mati ka ada kak iki napa ki anapa sepertama aja pun ulama reng laki nikah tak mengalami masa menstruasi reng bini mengalami masa mens sehingga racun tubuh selama 1 bulan dikumpulkan keluar bersama darah haid reng laki punten makanya laki-laki itu lebih rawan terhadap penyakit reng bini punten lebih kebal nomor 2 reng laki mun andi kel pegelan tahan pegel dari ki laku tahan sampai ke lem-malam kita beres tembung boleh bi si bini si laki kalau ngucap telo kecap si bini telo jus tambu sekali
tang kijak selaki karo tanya kontak dem ma kontak role nemu kontak mesti ada jak kakek ka cek karo kontak le katanya ki kang kok mun sertibik king tak melak bikin mata nah kena ara pering bini-bini king tak repot iro mah kijak kelakuan tik kura-kura kita ara kura begomba kita kelaku di masaki anang tibi cek dengan kontak le kan sacilen kakian senyabek kaki mas angko nyar kena ka ring bini dapur je bini king tak ruwet tik kura pering bini dapur je kalau kerja ke bedak ka temur cek pelan cek de pak sumenep king tak mikir kaki bikin mata cek karo cak gelak kaki saya ko cangkok bu oh tawa ring bini apa dina dia Allahumma sholli ala Muhammad. Teng laki bunten ring bini pegel aletu pegel makan ring bini nikah jarang tuh penyakit pegel makin gigir makin ring laki tahan aja kalau malam tak mari tembung boleh makan lebih gampang stroke darah tinggi kencing manis kencing pakak kencing celok kebiwen ini bini ngupolem poka iki tinggal Allah mantir pada andik seempat ni kesita aja amin amin Allahumma sehingga kaulah sering ajunan teti orang selamat itunya selamat ya akhirat kenapa sempak hati saat syukur senomor 2 kenapa lesan saat zikir senomor 3 sabar ketika musibah senomor 4 raji solihah kota balaki soleh mentir kaulah ajunan andi sempak mantan saya kedua mentir Allah berarti mantan cuduan tunya akhirat amin lekas paringi nak potoh bak lisa mentir banyak putrana pentahun mentir rembi penrembi mentir kembar bumi agila bu deku apa Quran ang sehat embung selamat pun apa lagi kule compo andi tetangga potrana ni ke Pak Lekor kule mikir mun sampai Pak Lekor tak usah ajen asim pengalto anang ini pikir kan lah ekor rembi selamat sekak dintoh kiran sebisa pada Pak nyun sapa ora den guna ha yo ngunceng boleh Bang tak yang lagi ya kuliah. Lah nelpon ke kelai bunda deki. Pak Bun, onceng lagi boleh saya paling gedeng ro. Ala ngerti. Nyon sabora. Den gula tak bisa mancing abit asli kayak iki. Tak bisa mancing. Den gula teman kecelakaan. Sehingga gula saya kacer ni tak berfungsi. Jadi gula mancing abit ni tak kuat. Makanya sana RJ dan gula tak bisa abit mun mancing. Ya makin bagi abit korse pakuntoron cek lemari iki. Mancing abit gula tak kuat. Tujuh abit pada tak kuat. Keng pun pang tapangan nabit ki kuat semalam iki. Kor bedelang genda mun ketibi tak lo nyelu ek. Betul Pak kering apa dia Pak? Sambil namun mari tugas mulai lah apa sih? Nyon sopora kak, takut beda bahasa yang kasar, tak percuka, mau tabah tak sesuai dek penggelina ajunan. Sopora aki lagi. Kuliah dari Bangkalan kak, Bangkalan ini ke bahasa paling kasar Madura, paling lemes Sumenep. Mekasen Sampang paling kasar Madura Bangkalan termasuk kolom cenik kering Bangkalan menapidatu kasar bahasan engki karena oleh negara kasar keturunan makhluk kasar tak oning pula saya hadir pada keturunan makhluk halus engki nyon sapora takut beda kesalahan kekeliruan terutama ada guru batan kaulik Syafiq Rodi bentukan Bapak Haji Tamyiz benda saja hadirin bu ibu sarap oraki buki pun tenaga kerja dikinya ku PAP Nabi sampian engki yang seporah mana nabi benar dari saya pada pak kebenaran asli fadl dari Allah Subhanahu wa taala mana nabi salah dari saya pada pak kesalahan pember dari kebutuhan dan keintingan badan kaula tibi ni on seporah ban on pelersaki subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik bila ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi bila ceramahnya dianggap masih kurang suatu saat diundang lagi akhiran thumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.